txhua yam, zoo li wb txoj kev npau suav. Ub baby, no yog wb rooj saum, kuv thov tau niam koj txhais tes, yuav coj koj mus nrog kuv nyob. Noj qab thoob nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg hlub thiab mob tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab kawg nkaus uas tau tuaj koom tes thiab txhawb nqa nrog rau ib tsoom kwv tij phooj ywg nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no thiab. Sawv cev ntawm pab pawg Hmoob Studio thov tshaj tawm rau ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais tus nyob deb nyob ze, nyob rau teb chaws sab nrau lossis yog tias nyob teb chaws Nyab Laj teb. Nyob rau ntawm pab pawg Hmoob Studio muaj chaw kawm nkauj, meeb nkauj, chaw ntaus music rau ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus. Tsis tas li ntawd, peb pab pawg Hmoob Studio tseem txais thaij nkauj, thaij movie, thaij album, chụp ảnh cưới, ảnh kỷ yếu rau ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog hais tias koj xav kawm nkauj, koj xav meeb nkauj, thiab koj xav ntaus music, es koj tseem nrhiav tsis tau leej twg los pab koj, ces koj twb tsis txhob ua siab deb. Koj tuaj koom tes nrog rau peb pab pawg Hmoob Studio, peb twb yeem los lees lub luag hauj lwm thiab ua rau koj tsaws nkaus li uas koj lub siab xav. Nyob rau ntawm peb pab pawg Hmoob Studio muaj cov neeg kawm tiav qib siab, đi đầu trong lĩnh vực âm nhạc điện ảnh. Thaum koj tuaj koom nrog rau peb pab pawg lawm, koj tsis tas yuav txhawj txog ib yam teeb meem dab tsi hlo li. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob rau ntawm peb pab pawg yog hais tias koj yog ib tug tib neeg tuaj tshiab es tsis tau ua dua li, peb pab pawg Hmoob Studio twb yeem los ua pub dawb rau koj thawj thawj txoj lossis hais tias yog thawj thawj zaug, yuav tsis yuav ib qho nyiaj hlo li cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Yeej tsis tau muaj dua ib qhov chaw twg uas yuav ua pub dawb rau koj yog hais tias dhau ntawm peb pab pawg lawm. Ib qho uas tseem ceeb nyob rau ntawm peb pab pawg Hmoob Studio, thaum koj tuaj thaij album, thaij ảnh cưới, thaij duab txhua txhua yam, tsis yog hais tias peb yuav thaij khoob es tas li ntawd, peb haj tseem yuav tso neeg tuaj dựng ua ib bộ phóng sự cưới rau koj hauv tib si từ A đến Z, tsis tas koj yuav txhawj xeeb txog tej teeb meem no li. Thiab yog hais tias nej nkawm niam txiv txawj hu nkauj, peb pab pawg yuav dựng muaj kịch bản thiab yuav quay kom tau ib txoj MV rau nej nkawm niam txiv coj los mus khaws ua neej. Thiab yog hais tias koj xaiv chọn gói combo ntawm peb pab pawg Hmoob Studio lawm, peb pab pawg Hmoob Studio yuav muaj ib qhov puav pheej lossis tias món quà đặc biệt pub rau koj. Peb muaj nhóm nhảy tuaj seev cev rau hnub uas neb noj tshoob nyob rau ntawm uas neb rooj tshoob. Cov phooj ywg, kuv ntseeg tau lawm hais tias nyob rau thị trường tam sim no yeej tsis tau muaj leej twg yuav đáp ứng tau nej cov nhu cầu no li, tsuas yog tuaj ntawm peb pab pawg Hmoob Studio lawm xwb. Ib qhov uas tshwj xeeb tshaj plaws nyob rau ntawm peb pab pawg Hmoob Studio muaj YouTube qhib nyiaj muag rau ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus. Yog hais tias ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus xav yuav YouTube qhib nyiaj coj mus khwv noj khwv haus nyob rau saum huab cua, ces twb tsis txhob ua siab deb, hu tuaj rau peb pab pawg Hmoob Studio, peb mam li tư vấn nrog rau nej txhua leej txhua tus huv tib si. Peb pab pawg qhib muaj kev kawm txiav txuas movie, thaij nkauj, meeb nkauj, ntaus music, ntau ntau yam kev kawm ua YouTube, tsub sij hawm tib neeg subscribe. Tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob rau saum daim clip video no kuv tsuas yog hais tổng quan xwb. Yog hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg nej txhua leej txhua tus muaj siab ces tuaj rau ntawm peb pab pawg Hmoob Studio, peb muaj cov tub ntxhais hluas yuav txais tos nej, tsis hais chaw noj nyob lossis hais tias yog chaw pw. Sawv cev ntawm pab pawg Hmoob Studio muaj tij laug Yaj Hawj Pov thiab kuv Huab Lauj nrog rau Xu Xas Suav Xyooj thiab Koob Huam Lauj thiab coob coob tus ntxiv nyob rau hauv peb pab pawg Hmoob Studio. Peb pab pawg Hmoob Studio nyob rau ntawm 195 đường Trần Phú, thị trấn Tam Đường, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu. Qhov kawg no kuj ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus uas tseem qee lub sij hawm nyiaj kub tuaj koom thiab mloog peb txoj clip video ntawm no thiab. Nyob zoo thiab ua sawv daws tsaug ntau.